El futuro siempre fue una incógnita para ambos, pero para cuando no me importó, me di cuenta de algo mayor. Nunca supe qué fuimos, pero sí que sé qué somos y qué seremos. Nada ni nadie. No habrá sueños que cumplir, ni historias que compartir, ni siquiera un te quiero que decir. Solo habrá pesadillas que padecer y poemas amargos que componer, y muchos te quiero que esconder. O gritárselos al viento, que al menos es lo único que queda en mi interior, intentando hacer música entre mis restos, mis mil y un restos, los cuales tú rompiste, porque es lo que ocurre al tocar un corazón que no es el tuyo. Pero supongo que nos creímos noria cuando éramos un carrusel, o nos creímos charco siendo una cascada. Siempre tuviste muchos dones. ¿Quién me diría que destrozarlo todo sin hacerse un solo rasguño sería uno de ellos? Pero envidio tu incomprensión, porque si cierro los ojos ante todo esto, por arte de magia no hay nada. No habría mucha diferencia con el presente, pero al abrirlos todo vuelve, y siempre es con más fuerza, porque siempre vuelve todo lo que sigue ahí y nunca se fue. Y todo puede ser porque sin ti, mis intenciones son como un río sin agua.